especially xa ndingafuna usebenza gqithi okanye ndingafuna ukuhlala apha, then ndenza kanje. Andifuni iconcealer izawube eninzi kakhulu, then already ndiyiblende ndiyizise phantsi yaqonda, then apha ndiyikhuphe ngaphandle yabona. Ke sendicacisa ndenzela uba xa ndizokwenza nawe ungamangali. Umntu uzabe esithi yolo is one paint yabona. 1, 2, 3, 1, 2, 3 phantsi. Okay, ngaphezulu 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ungalibali ke ufike uzikrwentse ufake i-makeup uzikwenza, especially ufana nale ntombi ingenamazipho. Uthi okanye ufumane i-lip gloss yakuthi yendincedayo ke ngoku ndizongena nge-foundation yam nebese ndibrayinile, so ungayijaji. Ndizoqala ngam 1, 2, 3, 4, 6, 7. Kuthomnye kutheni lonke ukhawunta nge-English. Ndithi ndiqhele ukhawunta nge-English, uthi awukwazi ukhawunta awukwazi ubhala ngesiXhosa. Qonwayo ndizalwa apha, ndiyakwazi guys. Nina ndifuna ndizosendenze gqithi ndinje umthetho wam, ndithetha kanje yabona. Andifuni ndizosendiyizo-role player ngempilo yam apha, ndizenze ngathi ndinjani njani ndingekho njalo. Next thing ndikwe-finish kuza apha ngoku yabona. So ke 1, 2, dot, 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 ubuso bakho buncinci. Then ke ngoku andazi but inceda kantoni. Esi sponge asimdakanga, asingcolanga, nditsho. So mandiqale ngawe mandiqale ngawe then ndigqibelise ngam. And if uyanda unyanya uhambe apha. Nina nizothi every time ndenza makeup wam ndikrwada kun. Guys, ndiyadlala please, ningasoze nindithathe serious gqithi. Siyablenda ngoku and awublend uyisusa, awublenda phezi kwedoti then uzame uzihambisa kancinci. Kulungile xa za apha phezu kwelayini yomlomo, ungabi naqala sizoyilungisa. Guys, enye into mna umakeup ndazifundisa nowadays, and ndiyasuka from ukuzisa apha i-foundation eninzi, from ukuzisa kule ndawo la emazantsi kwezi ndawo zamehlo, i-foundation libe ligama ke ngoku eninzi ngoba kuyakrisa kulaa malanga. Ndiyakrisa sana, andikrisi ndiyafana nomakhulu. Ndiva ngathi ndisebenzisa le method, ndiva ngavula uYouTube ndijonga uba hayi guys ndizokwenza njani, akwenzeki. Ndiyakrisa ndi-acceptile, kodwa ke I do think ingaba maybe andikwazi ukusebenzisa le foundation kakuhle or kune-step endizimisayo because after all makeup artist, andithi yabona.
ndizonenzela i-vlog every time ndithi ndiyayenza. Ingqondo yam ivele ilibale yonke loo nto, especially once ndingena emotweni ndifike ndidrayive towards my destination. Hayi ke phela ngantsomi, phela siyaphela isipili sam naso, kodwa I feel like andiblendanga kakuhle yazi. And ikhona le nto endibhadla
sinjalo kukwenziwa like ngokwemvelo, ngoba mna xa ndimncinci ndandinobunzi olumnyama odlula the rest of ubuso bam. Ubunzi bam bubumnyama. So that's actually, I would now, as umntu ofake i-makeup, ndizothi that is natural concealer for mna bendizawutsho njalo. So I would think that's where i-concept yabona yenantsika ye-concealer isuka khona, from the fact that nathi njengabantu ubuso bethu abufani bonke. Usijonge na kwezi ndawo umnyama kwedlula apha, then yabona sometimes abanye abantu bonakala kwezi ndawo ezilevini, yabona kwi-jawline zakho then nalapha, but mna kakhulu liyayilapha abunzi. Then kule ndawo was lighter than kulama yep. Njalo ke guys, sinjalo netho, but I think like concept yokuconcealer iphuma na apho. Ungumntu ophilayo ungazuzibe yitone enye nawe ngathi hayibo mandenza wena ke. Think wena ndizokwenza ngebrush ne, masukublende ngebrush for i-concealer yakho ka. Yeah. Siyenzela ukuba yenzi idlule kade. Nyusa ubuso bakho. Stipple. Okay, stipple. Okay. Ndizawuthi ustipule intoni? Andiyazi. Ustipule ubani? Andazi uba ndifuna ukontora today, ndifila like okay, mandikontora ngoba ndiye ndafaka this guys inantsika le nto concealer kakhulu nyana eninzi. Kahle yana. Bafana bazosihleka yazi mara. That is why bendingafuna ucacisa mna, because cacisa bazoyazi uba thina zinento sizo sizoqala siphinde siyifake ngo-makeup siphinde. Ayikadlanga loo nto ndiyenzileyo, ndiyazijaja ngoku already. So ndikonsile izihlangu zikatatam. Yintoni nale nto zidle, by the way? Okay, kwesa kusafuneke ndiyenze inwele, but anditransmeshanga. Ndokulibele wena. Isa date.
sense the same thing. So ungabili, and then ushine. Okay. Child. Especially if ungumuntu osokola ngekhala ye-concealer, so mhlawumbe akwazi ukufumana ikhala eyiye yakho yabona, masenze ke nge-setting spray. Maybe I shouldn't have done that, but okay. Okay, nanso. Benifuna kangako, bengiyokuzolida ndithi sizoma and sizoma sisodwa stinky. Probably now wenze yonke into. Ubona ngobusuze bomile kwangoku bulungisana nenantsika yakho. Mascara yakho yabona. Unless ufuna inantsika lashes andizifuni. Don't yabona ndithi andenzi like the way natural nandiyazikhupha qha because andifuni iskeleke already ndine-shortage zizinto uyangam yazi kunabantu abanawo ezinantsi into ebendi-avoid ukuthi andifuni wenze njalo tu does it ndambisanje dropha ngayo ayayayona. Okay, then kuyokuza lapha emazantsi ukuthi khala inje kakube nempilo. Try your best uba ungazithambisi. Like ndizadinga more. Nanko